Hello Malawi, takulandirani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Mu tsiku la lero tabweranso ndi mmodzi mwa oyimba odziwika bwino kuno ku Malawi, ndipo lero takutengerani ku Bangwe kumene tikufuna ticheze ndi Abiti Najere. Mukuwadziwa, madziwa nyimbo zawo mukuzidziwa, ndiye pakadali pano tifuna ticheze nawo komanso mwadziwe, mwina musamangoona nyimbo zokha koma mudziwe kuti kodi Abiti Najere ni ndani. Takhalani pompa, tikhale limodzi pamene tikufuna tiyambe kucheza nawo interview yathu ya tsiku la lero. Yesu andisamala, andisamala, Yesu andisamala, undimenyera nkhondo ndili chete. Takulandirani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Ifeso takunyadirani. Zikomo kwambiri. Zikomo. Takuyenderani pa kompani lero chifukwa tifuna ticheze nanu. Patapita nthawi Amalawi anakusowani. Zoonadi. Ndiye amafuna anatiuza kuti koma simungachezeko ndi Abiti Najere, tasowa, tifuna timve kuti kodi ali pati komanso zikuyendera motani. Chabwino. Monga anthu akudziwa kuti pakati pa munadwala ndithu, simumapeza bwino. Zoonadi. Koma tikuyamika Ambuye kuti pano muli bwino. Zoonadi. Chifukwa tabwera lero kuti tifuna ticheze nanu. Chabwino. Anthu afuna atadziwa kuti kodi Abiti Najere ni ndani. Abiti Najere ndineyo. Mwandipeza ndithu. Ondionawo ndi mwayi wawo, amene asakundiziwa ndiziwe kuti Abiti Najere uja ni ndani, ndineyo. Chabwino. Ndineyo ndithu, popanda sokayikira ndithu. Chabwino. Eyetu. Zikomo. Ndithu ndithu. Afuna atadziwa kuti dzina la Abiti Najere linabwera bwanji. Dzina la Abiti Najere linabwera chifukwa cha mayimbidwe. Ya. Si dzina lanuyi? Ayi, si dzina langa, koma chifukwa cha mayimbidwe ndikuona ndinatenga dzina la Abiti Najere kuti ndikhale ndani? Abiti Najere. Chabwino. Imene tingaithe ngati kuti nickname umene amanenera chinyamata. Ya. Chabwino. Ndithu ndithu. Okay, chinakupangani inspire ndi chani mutakhala pasi nkuona kuti ah, ineyo I think nditayamba nawo zoyimbazi nditha kuyimba komanso nditha kuchita mmene anthu amachitira wina aliyense, posaona kuti ndine ndikuyenda mu age yanga yotani? Chinakupangani inspire chani kuti I think inenso mu zoyimbazi nditha kukwanisa kuyimba? Izizi pachiyambi chinali khumbo langa, ndimafuna ndili oyimba, koma kuthekera ndinali ndilibe. Ya, ndiye ndakhalabe muchimene chija, ndakhalabe muchimene chija, ndi mmene anandipeza mwana uja Zegede ndikupanga nyimbo yanga practice monga ija, "Ndikufuna amuna wanga." Atandipeza anandifunsa, "Bwanji amayi?" Ndamuza, "Ah, apapa zankhala kuti zangovuta kuti ndibe kuthekera, koma ndimafuna nditayimba cha nditayimba nyimbo, ndakhala woyimba." Anandiuza, "Ah, musadandaule, tipanga communicate inu ndine, tizipanga ziti zimenezozo." Alo, chabwino. Ananyamuka nthawi imene ndikukhala kumuzi kuMulanje. Ananyamuka kuMulanje kuzabwera kunoko. Atachoka kuMulanje kuzafika kuno, anandizandisakira nyumba, anazandiyitanisa, tinazamba kumapanga za mayimbidwezi. Nyimbo yanga iyo yambirira kuimba ndiye nali "Ndikufuna amuna anga" iji. Yetu. Chabwino. Ndithu. Mmene zinayendera. Yetu. Mwakhala mukufuna mutakhala woyimba kwa nthawi yayitali. Munali munamva bwanji mutakhala anthu atayamba kukumvera nyimbo zanu ndikumana kuti kunja kuno tukabwera Abiti Najere, chifukwa pakati pa ndiye munatchuka, anthu ndi anaziwa kuti Abiti Najere abwera? Munali ndi chimwemwe chotani pa inu nokha? Ineyo changa chinali chimwemwe kwambiri, komanso panopo ndili ndi chimwemwe kwambiri kuti zimene ndimafuna zakwaniritsidwa. Yetu. Chabwino. Ndithu. Pakadali pano, pa masiku apitawa, masamba mchezo tinaona kuti simmapeza bwino. Zoonadi. Ndipo anthu ofuna kwabwino ndithu anakupezani ndikukuthandizani. Moyo wanu unali wotani pa masiku amene munakhala musakupeza bwino? Nthawi imene nditavutika kwambiri ndikudwala, sinadziwisa anthu mwachangu, koma Zegede atandipeza, azandipeze, anandipeza ndithu nditakhala pakhonde pamene munaonera muja, nditakhala ndi mzukulu wanga pakhonde paja. Ah, anandipeza, "Bwanji?" Ndati, "Ah, sindikupeza bwino, mutu msana ukunditani, ukundipweteka." "Ah, ndiye tipange bwanji?" Ndamuza kuti, "Ngati ukuziwa kuti ndikuthekera, tiye tipite kuchipatala." Anandiuza kuti, "Inenso kuthekera ndilibe." Ndimene anangoponye, atandijambula, kungoponya pa group paja, anthu kumandionera. Amene ofuna kwabwino ndi amene amakhala ndikuthekera ndikunditani, ndikundithandiza. Ndipo atandithandiza Ndipo ndinayendayenda ndithu mankhwalamu ndithu, pano ndili bwino basi. Chabwino. China chilichonse chili bwinobwino popandanso chovuta. Chabwino. Ya. Chabwino. Ndithu. Lerolo tifuna ticheze nanu bwinobwino chifukwa anthu akufuna atadziwa bwinobwino kuti kodi Abiti Najere moyo wawo ukuyenda motani, komanso panopa zikukhala motani. Anthu afuna adziwe kunena zokuti apart from dzina la Abiti Najere, kochokera kodi ndi kuti, komanso dzina lanu lenileni ni ndani, kuti anthu asamangomva. Komanso anthu afuna adziwe kuti kodi kumudzi kumene mumakhala mumachokera dera lake liti, chifukwa ena kuipo kumati, ah, mwina amene aja nda kumudzi kwathu, koma lero afuna atadziwa, atamvetsa kuti, ah, sa kumudzi kwathu amene aja. Chabwino. Eh. Ineyo zina langa ndi Rose James. Kumuzi kwathu ndi kumulanje, mmuzi mwa Wendewende. Ya, ndi kumene ndimakhala. Ndiye ndachoka kumene kuja, ndikukhala kunoko, ndimakhala pa Chinjingapo. Ya, kutoko kofuna ondifuna kwambiri kapena ondifunisisa angofika pa Chinjinga kungofunsa kuti ndimafuna kwa Khobeni, ndikuti akafika kwa Khobeni wandipeza. Akupeza. Kapena iye kumfunsa, kumuimbira Zegede foni, andipeza. Chabwino. Yetu. Okay, nde inuyo mmene mwayendera moyo wanu, mwayenda motani? Fwa mwanena zokuti mufuna zoyimbazi munayamba kuzifuna kalekale, kuyambira muli wang'ono kapena zinangochita? Komanso kuyambira muli mwana, moyo wanu mwayenda motani kufika na panopa poti anthu amadziwa kuti kunja kuno kuli Abiti Najere? Poyamba pakalepo timayenda be movutika momo. Ya, koma nanga sikuti kuthekera ndinali ndilibe. Ndiyebe ndimapangirabo momo mopangamo kutereko nyimbo ya ujeni ya UDF ija yokuti "Wagwa nayo, wagwa nayo", amene ndinali momuja. Ya, nditapanga no nyimbo imene ija, kunapezeka kuti sinapangenso nyimbo ina iliyonse. Ndiye inali iyi "Ndikufuna Amuna Angayi". Ndiye chifukwa chakuti ndinalibe kuthekera, ndikuona ndinangozisiya. Koma panopo ndili ndi kuthekera ndithu. Ndikuona ndachivomereza kuzayima panopo pa air kuti ine ndiwoyimba basi, Abiti Najere. Chabwino. Iyetu. Anthu afuna atadziwa kuti kodi Abiti Najere anabadwa liti, komanso anabadwa mchaka chanji, ndipo anabadwira kuti? Fwa anthu ena amati, "Ah, ineyo ndimamukonda oyimba wakuti," ndipo anthu ena amafunsa kuti, "Ah, mukunziwa bwinobwino oyimba ameneyo?" Monga mwina mwachitsanzo pali ana ena kuti amakonda kuti, "Ah, ine ndimadziwa Abiti Najere imene amayimbira, ndimakondanso kwambiri." Ndiye munthu akamamudziwa munthu amene amudziwe bwinobwino kumene wachokera, mmene wayendera, komanso kufikira amene alili pano. Anthu mwina atafuna kuti atsangalale nanu kuti, "Ah, tsiku lakuti akuti kukubwera kuli birthday ya Abiti Najere, ndakonzekere motere," mwapatse ma detail kuti adziwe kuti anthu kuti Abiti Najere anabadwa liti. Ma date wo ndisaname ndayiwala. Nanga ndikunamizeni ngati? Ayi. Ayi, ndayiwala. Chabwino. Eyetu. Mutayamba kulowa, mutakumana ndi Zegede, mwayamba kucheza naye, mukuyendera limodzi, wayamba kukutengani kuti, "Ah, I think Master, lero tipite ku studio yakuti yakuti tikacheze kumene kuku." Inuyo munafika kumalo, mutafika kumalo amene otchedwa studio, munamva bwanji? Komanso experience yanu inali yotani mutafika kumalo ngati amene? Ineyo ndinangomva kukoma chifukwa chakuti chimene ndimachisowa ndi chimene ndinachipeza. Eyetu. Chabwino. Ndithu. Pa nyimbo zonse zimene anthu akhala kuyimba, kuli tsamba zosiyanasiyana za nyimbo pano ndi ena amayimba gospel, ena amayimba local. Muna ndi chifukwa chani mutakhala pasi, mutaona nyimbo zanu, munasankha kuma amapiano? Kutokotu zinthuzi nangopanga kasakaniza. Ya, muone naimba ya mapiano, nabweranso nayikamo ina ya ujeni ija, "Chipolopolo", ya mawu a Mulungu ija. Ya, papa chamba chani jeni sinachigwira bwinobwino apapa, nditazingomenya kasakaniza basi. Kasakaniza, eh? Ya. Chabwino. Ndithu. Chifukwa anthu amadabu kuti anajere pena kumazabwera kwa mapiano, akulowa ku gospel, mbali yawo kuso akumabwera akuyenda, ndi anthu amafata zozoti kodi Abiti Najere akhazikika pati? Ndiye apapa poti mwayankha, anthu afuna adziwano kuti Abiti Najere chamba chenicheni sanachitani, sanachipeze. Komano mutakhala zokuti nyimbo mmene mukuziziwira, mwayimba nyimbo zingapo, anthu amvera pa ground, nyimbo zayenda mmene anthu akuzikondera, mutakhala zokuti mufuna musankhe chamba choti ineyo ndifuna ndiziyimba nyimbo izi, mungasankhe chamba chanji? Ah, china chilichonse. Chilichonse chimene chingakusangalatse. Ya. Kaya muzapita ku amapiano, Basi. kaya ku gospel, Basi. kumene mtima wanu utazakonde, koma panopa simunasankhe. Panopo sindinasankhe. Anthu azingolandira chimene Abiti Najere atulutsayo, kuti Abiti Najere amenya iyi. Iye. Anthu azingonani, azingomvera. Ndi choncho. Chabwino. Ndithu. Ndakumvani. Zikomo. Ndiye mu experience yanu ndiyotani, anthu atayamba kumvera nyimbo zanu, mutayamba kuyenda m'misewu, kukumana ndi anthu, moyo wanu unali wotani anthu akumana kumati, "Ah, takumana ndi Abiti Najere"? Moyo wanga ndiosangalala kwambiri, chifukwa chimene ndimachikhumba ndi chimene ndachipeza. Mnali osangalala Kwa ndithu. basi. Chabwino. Iyetu. Mu nyimbo zimene mumayimba, mmaso mmene mmakhalira, mumaona kuti ndi phindu lanji limene mumapeza mu nyimbo zimene mumapanga? Nyimbo zimene ndimapanga, mumapezeka kuti zina zimabwera ndi tanthauzo ya, zina zimaphunzitsa zinzako chikhalidwe ya, monga iyo "Ndikufuna Munanga" ija inaliona azimayi ambiri tikumathawidwa, kunabwera achipolopolo, anthu amakunyoza, anthu amakumenyera nkhondo, ningoti anthu amakumenya, kumakutani, kumakusemera zinyawu, zinthu zosakhala bwino, koma Mulungu yekha ndi amene amatimenyera chani? Nkhondo. Amatimenyera nkhondo. Iyetu. Chabwino. Ndithu. Mmene mukuyimba pano, pamene mukuyendetsera nyimbo zanu, ndinganene zokuti anthu amene amakupangani control, management yanu, anthu amene amakupangani manage kuti, "Abiti Najere, I think pano tikuyenera titulutse nyimbo, kapena pano tidekhe kaye, kapano tipange chonchi," kuntunda kumene kukuyenda motani? Kumene kutu ndinganene kuti kukuyenda bwino, chifukwa anthu aja akamandisatira kapena akamandimvera, ineyo mwini wake ndimamva kukoma kwambiri. Ya, ndikuona nthawi zambiri ndimawapasa moni, "Ayi, ine ndakunyadirani kwambiri chifukwa chokuti mumandipasa support yabwino, komanso mukamandipasa support amandipasa chilimbikitso chokuti ine ndipite pasogolo." Iyetu. Chabwino. Ndithu. Ma sponsors amene mwina anthu, ndinene kuti anthu amene amabwera kuti afuna kuthandizeni mu nyimbo zanu, amapezeka? Amapezeka. Ndipo alipo odi anthu oti amabwera? Alipo ndithu. Iyetu. Chabwino. Ndithu. Anthu amenewo amakupezani kuzera mwa management yanu, kapena mumakumana nawo nokha ndikukambirana nawo kuti, "Aineyo, I think thandizo limene ndikufuna ndili, ndiye muzindithandiza motere," kapena amakambirana ndi anthu amene amakupangani manage? Eya, nthawi zambiri amakumana ndi Zegede, kapena iye ayene amafikira kwa Khobeni kuja. Akafikira kwa Khobeni, akandifufuza, ndiye kuti amamwimbira Zegede foni, Zegede amapita akakumane ndi anthu aja. Iyetu. Ndi amakambirana nawo. Chabwino. Ndithu. Pamasiku apitawo, masamba amchezo tinaonanso kuti kwabwera mnyamata wina amene amati wazipereka, akufuna akuthandizeni. Pali ubale wina uliwonse kapena pakati pa inu ndi mnyamata uja? Ndinganene kuti umenewu ndi ubale, chifukwa ngati takumanira kumapanga umodzi, umene tinene kuti ndi ubale. Iyetu. Chabwino. Ndithu. Munthu ukayamba kuyimba, munthu aliyense akakhala zokuti ayamba kuyimba, sipamalephera zina zokubweza mbuyo, sipamalephera zina zokupitisa kusogolo. Mutakhala pansi ndikuona amene anthu nyimbo akamvera, pali ena amapezeka zokuti ena kuyankhula zabwino, ena kuyankhula zonyoza. Kwa inuyo munachimva motani pamene anthu ena amayankhula mwina zinthu zosasangalala ndi mmene mukupangira? Chabwino, ineyo ndinganene kuti zimandisangalatsa. Chifukwa chani? Munthu, anthu amene akukunyoza, pamene akukunyoza iwe, sogolo lako likupita pati? Pasogolo. Sikuti songakhale ndi moyo onena kuti, "Ah, ndifuna ndicheuke, ndibwerere pambuyo." Ayi, iwebe pita pasogolo, osabwerera pambuyo. Ine ndimangomva kukoma basi. Chabwino. Iyetu. Pakatipa patatuluka nyimbo, tinaona masiku apitawo ajetu atatulutsa nyimbo, inunso mu nyimbo muja munalimo. Zinakhala motani kuti mupezekeze kuti mpaka na anthu mwakumana muli mu nyimbo imodzi? Ndizoonadi. Komanso ndinapanga dala. Chifukwa chani? Nditangoyamba kumene kuyimba, iwo ajetu anazayankhula mawu achipongwe. Atayankhula mawu achipongwe, ine ndinaona kuti nsatani, nsasatize. Ndikuona ine ndinangozipereka. Iwo atabwera kuzandipempha kuti ndimafuna ataoneka mu nyimbo yanga. Anakupezani kuti amfuna mukaoneke mu nyimbo yawo? Anazampeza Zegede. Ndi atampeza Zegede, Zegede anandiuza ine. Ah, anajera kuti mukapezeke nyimbo mwa Jetu. Nachivomereza. Baibulo limanena kuti choyipa sitimabwezera. Ndikuona ine ndinazipereka kukaoneka nyimbo mwa Jetu. Chabwino. Eh. Munali wosangalala motani nthawi imene munapezeka mu nyimbo imene ija, kapena chimwemwe chanu chinali motani kuti, "Ah, kapena Mwina anthu anali okondwa kuti Abiti Najetu pano ali limodzi ndi Jetu. Kwa inuyo chinali chinthu chotani? Kwa ineyo chinali chinthu chokoma, chifukwa chakuti ndaphunzitse anthu ena amakhala ndi mtima wokuwanyoza azinzawo, akudziwa kuti amene ndikumunyoza tsiku lina zakamfikira. Eya. Chabwino. Eh. Nyimbo imene ija itatuluka, anthu anakukapena ali pamene anakupezani kuti ndikuyankhula kuti ah, mwalakwisa kupezeka mnyimbo mmene muja? Ambiri. Ambiri ndithu amayankhula, azatheka bwanji munthu anakunyozani mwapezeka mu nyimbo yake? Nnamuza kuti mukuziwa, choyipa sitibwezera. Kutoka kwa ineyo chimene ndapanga chiya, ndapanga chisazo chokuti Jetu pamawa ngati amapanga zimenezi, pamawa asazataniso, asazapange. Komanso anthu ena ambuyo akumbali ngati ali ndi khalidwe ngati limene lija, mmawa asamatani? Asazapange. Asazapangenso, chifukwa amene umamunyoza ndi amene amakuthandiza pati? Pamawa. Eya. Chabwino. Mutapezeka mu nyimbo ija ya Jetu, nyimbo ija yatuluka, anthu ayamba kuionera, anthu okusatirani inuyo, amene amakusatirani inu, anayankhula zotani kapena anali osangalala? Anthu ena anali osangalala, ena anali okwiya. Chifukwa chani? Ajetu ali ku Joni anazayankhula mawu achipongwe kwambiri, anazanditukana kunena kuti ine ndine nyani. Komanso ineyo chifukwa chokuti ndimapemphera, ndikuona ndinavomereza kuti ineyo nyani opanda ntchito pa iwo ajetu. Ndikuona ndinazapezeka ndinazichepesa chifukwa chokuti umulungu ndili nawo ndipo ndimaziwa Mulungu. Ndikuona ndinazichepesa kukapezeka mu nyimbo yawo, kutero kuja ndinapanga dala kuti ndapase phunziro pamawa sazanyozeso. Chabwino. Mwina anthu ena takumadabwa kuti ajetu ananena di zimene zozo? Mawu amene mwina amene munamva anayankhula nthawi imene ija ajetu ananena kuti chani? Anazayankhula kunena kuti ndine nyani. Anazayankhula di mawu amene? Anazayankhula ndithu, ndipo anthu anamva, ena anaona mmafoni ali ku South Africa, ndipo zimene zinachitika ndithu. Koma inepo umunthu wanga atabwera kuzandipempha, ndikuona ndinazichepesa kuzaoneka mu nyimbo yawo. Chabwino. Eyetu. Uthenga wanu mwina kwa azimayi, oti pali anthu enanso oti kumatha kuona nyimbo zawo zimene zikubwera m'ma social media, kunena kuti nawonso akufuna atakhala ndi potential yoyimba, mungawuze zotani anthu amene amafuna atatero, komano chifukwa cha mwina feedback imene amalandira kuchokera kwa anthu, zobweza mbuyo kapena zonyoza zimene anthu amayankhula, amakhala pasi? Mungawuze zotani anthu ngati amene? Iwo tu ngati chinthu icho achikondesesa, achikhazikisa mu mtima mwawo, ayenereka avale zilimbe. Kunyozedwa si mathero a moyo, kapena kunyozedwa si mathero a zonse. Kutoko pamene akukunyoza limakhala sogolo lako la mmawa. Osabwerera pambuyo. Chabwino. Eyetu. Pa nyimbo zanu zonse zimene munayimba, ndi nyimbo itiyo imene mmati mukamayimvera mmati iyi ndiye imandisangalatsa kwambiri? Ah. Kokera Kwako. Kokera Kwako? Eya. Imene ndimene imakusangalatsani kwambiri? Chabwino. Ndithu. Chikondi ichi ndadabwa nacho, cholumphalumpha ngati chule, ngamayenda kukusaka, nakatana nawe kukutaya, amangofuna kukugwirisa ntchito, ukhale ngati galu wadula cheni nthawi ya chakudya. Kokera kwako, kokera kwako, segula maso ako. Nabwera ni manifesto ako ngati dolo, nabwera ni manifesto ako ngati dolo. Tinkhani tonyengerera, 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 tinkhani tonyengerera. Ah. Pa nyimbo zanu zonse zimene munayimba, pangapezeke nyimbo inake imene kuti munayimbapo kale, anthu anayimvera, koma ndiyoti niyo mutakhala pasi mutayiganizira nyimbo ija mati, "Ah, koma nyimbo ija ndati ndayikonza ndikuyitulusaso, I think imene ija ingayende pena pake, mwina sindinayankhule bwino kapena mwina producer popanga ka zake zimene amapanga sanapange bwino"? Ah, izozo zitha kutheka. Titha kuyipanganso ndikuyikonza kawiri. Ndikutheka ndithu, koma anthu nanga sanayimvera? Tili ndi ufuluso mwina kuyitenga ngati pena pake panalakwika, ndikuyitembenuza, ndikuyimenyanso kachikena, anthunso ndikuyimvera pa kachikenaso. Iyetu. Imene ikhale nyimbo yake iti, nyimbo mwa zimene munayimba mutona, ah, koma khala ngati iyi nditha kukayilowesaso ndikuyimenyanso, anthu ayimvereso kachikena? Imene tikhale Zokhumba za Moyo. Zokhumba za Moyo. Eya. Chabwino. Ndithu. Chabwino. Ndithu. Ndiye anthu afuna atadziwa kuti kodi Abiti Najeri amakonda chani? Akakhala ali kunyumba afasa basi, amakonda chani? Ndikakhala kunyumba ndafasa, ndimakonda tikucheza kwambiri ndi anthu. Chifukwa ine ndimakonda kucheza ndi adani anga amene amandinyozawo. Ndimacheza ndi ati? Omwewo. Ndi amenewo. Chabwino. Eyetu. Pa mu dziko lino la Malawi kapena ulo kuti kunja kuloyimba ambirimbiri amene akuyimba panopa, nyimbo ndiye zikumveka ndipo ndiye zili paliponse, ndi oyimba utiyo amene mati mukamamvera nyimbo zake mati, "Koma uyuyu, uyu amandisangalatsa," opena nkomati, "Ah, maye ndilimbikira ndizafike pa uyuyu fa ndi amandisangalatsa kwambiri"? Oyambirira, Janta, Wikise. Wachitatu, mulongo wanga ujatu. Eya. Chabwino. Fredi. Eya. Fred amene? Amene, Fred amene. Kodi pali ubale pakati pa inu ndi Fred, eh? Iyi, ubale waukulu, chifukwa iye kwawo kuMulanje, inenso kwathu kuMulanje. Ndiye lero tangokumana gululu. Ah, ndamva kukoma kwambiri, ndiye ndachinyadira kwambiri mmoyo mwanga. Chabwino. Eyetu. Chabwino. Ndithu, ndithu. Amalawi afuna atadziwa kuti kodi atakhala kuti mukufuna mwayendera, akuyitanani kuti, "Abiti Najere, mubwere kwathu muzacheze," azakuphikireni chokudya, mmakonda chokudya chanji? Inetu ndimakonda chokudya chine chilichonse, sindimasankha. Kaya aphika therere, kaya ndikholowa, ndimadya. Kaya akandigulira ngumbi, ndimadya. Chabwino. Kaya ndizitete, mulimonse, mulimonse basi. Chabwino. Eyetu. Okay, tifuna tifike kumapeto. Pali anthu ambiri mwina amene akhala akuonera, ena akhala akumvera nyimbo zanu, komabe amfuna mwina atakupezani, kaya angocheza nanu. Ena kala ndi ukwati, afuna mutafikako andizi nkhoswe. Muziwa pano zochitika ndi zambirimbiri. Ena ingakhale ama show omwewa amangozoti Abiti Najere amapezeka ku Bangwe. Mwina muli ndi mwafotokozera anthu kumene mumapezeka, komanso mwapatse mwina manambala, atakhala kuti anthu akufunani akutani, akupezeni? Inetu kundipeza kwa ine ndikosavuta, koma ngati akufuna manambala, ampeze Zegede. Kumpeza Zegede, ine andipeza mosavuta. Iye ayi, nambala ya Zegede palibe, atha kufufuza kwa Coben ya Grade Coben. Grade Coben amene amalumikizana ndi Zegede, ampeza Zegede mosavuta. Inenso muzandipeza, anthu azandipeza mosavuta. Chabwino. Eyetu. Mwina anthu afuna atadzoti Zegedeyo ampeza motani, kapena mwina pali pena pake pamene munalimba kuti, "Ah, I think nambala iyi ndi ya Zegede, anthu muyimbe nambala iyi mumpeze Zegede, mukampeza Zegedeyo andipeze ineyo ndi ndikumana ndinu"? Akapita anthu pa YouTube, apeza ndithu nambala ya Zegede. Akapeza nambala ya Zegede, china chilichonse atha kuyankhulana ndi Zegede. Pa YouTube amayuza zina lanji mwina anthu kuti ampeze mosavuta? Zegede imwe. Zegede. Angopita akapange search Zegede, akhala zokuti amupeza. Basi. Chabwino. Ndithu. Takumvani. Ndithu, ndithu. Tisanamalize kucheza ndi Abiti Najere, ndimafunanso timve kunena zokuti mawu, mwina pamakhala mawu ena poti nanga si zina zonse sizimafikira kwa iwo, manager wawo ndi amene amakhala akuyankha zina, komanso akuona amene pa social media zikuyendera asisanafike direct Abiti Najere. Ticheze nayenso pang'ono mosatayitsa nthawi, mukhale pomwepo. Takulandirani pano pa Sam Mavita YouTube Zikomo channel. kwambiri. Okay, tifuna tingofunsa mwakanthawi kochepa chabe. Si program yetu tinanena target Abiti Najere, komabe pali mafunso ena ake oti mwina okha sangathe kuyankha, mungayankhe ndinuyo. Ku music industry imene ikuyendera, imene mukuyionera panopa pa ground, pali mwina beef ina iliyonse kuchokera kwa ma musician ena amene akubwera pa ground? Oyimba akumana ndi ma challenges ambiri, koma mwina amalephera kufika poyera ndikulankhula. Zinthu zambiri zimathera m'mitima mwawo. Sipamalephera zovuta, koma zinthu zambiri timamutulira Mulungu. Fa nkhondo yayikulu amamenya ndi Mulungu, ndimaona choncho. Koma ma challenges timakumana nawo. Amakhalapo ambiri. Amakhalapo ochuluka kwambiri. Pa ma comments amene mwina amabwera akamakuchokera kwa anthu, mmene anthu amayankhulira kupa, mwina mpena anthu ena amatha kupanga compare kumene ajetu ndi Abiti Najere, monga iweyo ngati manager umachitenga ngati chinthu chotani? Zimene amalankhula Malawi akutiphunzitsa kuti mwina tifike mulingo wina umene sitikanatha kufikira. Timatha kuphunzira pa mawu amene amatilembera kuma message aja. Tikamawerenga timaona tokwe panalekwe pakuti tikonze pakuti. Mwina munthu amatha kulankhula mawu osakhala bwino, timatha kuchimvetsa poti ni munthu, koma nthawi zambiri kumakhala kukonza. Ndikhulupirira tokonza kumene kundu kumene kupezeka kuti lero mpaka nakumatiyendera kuti kodi Abiti Najere ndi manager tingapeze bwanji. Chabwino. I think zolakwika zimene zozo zimene zikuchititsa kuti tizipanga improve. Chabwino. Taonapo kunena zokuti anthu ayamba kutuluka kuti afuna apange support Abiti Najere. Ngati iweyo manager, chimwemwe chako ndi chotani? Ndine munthu osangalala kwambiri ndipo ndachilandira. Ndasayinira ma agreement A 4 years ni munthu wina amene ndithu wazipereka kuti akwanisa kuwathandiza Abiti Najeri kwa zaka 4. As a manager, I'm so happy kuti chinthu chimenechi ndachilandira kwambiri, somwe ndimayembekezera. Muza kuti ndachoka nawo kutali Abiti Najeri, kuti Abiti Najeri akhala Abiti Najeri wochitisa weniweni ndine amene ndili pano. Ndaona zinthu zosiyanasiyana, ndakumana ndi zinthu zowawa, komabe Bible limanena kuti pamene chinthu wachifunisisa umazachipeza. Ndiye apa ndine osangalala kwambiri. I'm so happy kuti ndapezano anthu ena ndi ena amene akundithandiza, ndipo anachileso atachimva anachitenga kuti ndi chinthu chabwino. Apapa ndi kuti tipita chisogolo, zinthu zambiri sizimakhala zovuta, komanso akufuna kwabwinobe atha kumatithandizira. Sikuti ndi okhawa amene angamatithandizire. Abiti Najeri ali ndi luso, zimangofunika ma polish up apa ndi apa. Mmaziwa kuti munthu upite pasogolo pamafunika makobiri, pene ndekha sindingakwanisi, ndi ngati anthu ogwira dzanja alipo, zabwino bwino. Chabwino, takunyadirani popeza kuti munali nafe mu programu iyi. Ah, thokoza kuti munatiyendera, Mbuya kudaliseni. Zikomo kwambiri. Basi. Chabwino, ifetu tathokoza kuti munalola kuti tikhale pakhomo pano ticheze nanu, ndipo ndikhulupirira kuti Amalawi amene mwina amatitumizira mafunso, Amalawi amene amatifunsa kuti Abiti Najeri mafuna ntaziwa chakuti, amvesesa ndipo amva amene mwayankhira. Ngati mwina sitinasankhe mafunso ena amene mwina amapereka anthuwa, tizabweranso siku ina kuti siku lija I think tinayiwala mafunso awawa ndi anthu akufunisisa atadziwa, tabweranso kuti titani, tizafunse. Chabwino. Ine ndathokoza kuti munalola kuti tizacheze nanu mtsiku la lero. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ifenso tathokoza. Zikomo kwambiri. Zikomo. Unabwera utavala suti, perfume pokopoko, mufungati wasika ndege, ine kumati apa ndapatali timautokoma ngata kudya chokoleti.